Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu logote ekta duita kotha kobole mon hoi kene apni khan laga age te ahi kene ase. Moi aji kobole thaka toh hoile toh etu ja kali laga Naga leaders khan hobi, Naga political groups alag alag leaders khan ahi kene etu Uma laga bosti te taikhan meeting thaka laga etu olop Naga manu logote share kuribole mon hoi kene ahi ase. Etu media te koi hisab toh hoile toh 16 political groups etu punchise hoi kene etu koi ase. Hoile bi etia Nagaland te saise hoile 28, 29, 30 tak bi punchi ase naki ho. Aru dusra khan toh kote jai ase? Etu bi ebar bhal para bhabi sabi. Sob mon milibo para nai. Etu saise hoile. Aru moi ekta yate bhabi na thaka, moi etu laga meeting against kura etu bi nahoi, bhal ase, bishi khushi paise. Hoile bi etu political groups khan, CSOs leaders khan sob mon ekta kuri kene taikhan tate meeting etu success kuribo parise na kinaka, moi etu bi ekta question kuri ase. Ekta meeting enaka dangor dangor loi kene eku fruitful mon ekta hoi jabo. Ami khan ekta hoi jabo hoi kene mon namile tak toh etu enaka laga meeting loi thakile bi meaning eman nathakibo naki ho. Moi enaka bhabi kene jai thake. Poila bi enaka meeting alag alag loi kene ahi thake. Hoile bi eku result bhal ola laga dikhibo para nai. Etu nimite hi moi aji etu ekta koi ase. Meeting enaka thaka toh bishi bhal ase. Hoile bi tai laga result toh ki thakise? Aru ja kali laga etu outstanding president tai kotha koa laga moi ekdum khushi paise. Tai laga words ekdum etu meaningful ase. Aru Naga nimite ekdum etu lagi laga ekta ase hoi kene moi etu dikhibo parise. Naga leaders khan bishi manu bi enaka kotha na ola laga dikhibo parise. Hoile bi ja kali etu outstanding president tai para clearly Naga manu ke koi dia laga etu dikhibo parise. Apuni khan sob etu dikhibo paribo. Social media te ekdum viral hoi kena ja laga etu dikhibo parise. Moi etu dikhia time te moi ekdum khushi pa laga etu dikhibo parise. Moi etia screen te bi dikhai dibo. Apuni khan etu bhal para tai ki likhi kena ase, etu apuni khan etu sabi. History will judge us not by titles, but by the legacy we leave behind. Enaka koi na ase. Etu laga matlab tu ki ase? Etu ebar bhal para sabi na. Moi etu koi kena jai thake. History will judge us. What is history? History saise koile tu poila moikhan laga forefathers khan Naga nimite kam kuri na thaka. Etu khan tu history ase. Aru Naga manu laga fight loi kena ja. Etu khan tu hoile tu history ase. Aru what is judge? Judge tu ki ase? What does it mean? Example, ekta case olabo. Aru ekta competition thakibo. Enaka hoa time te judge thake. Supreme Court judge, High Court judge. Aru kitia competition ki thakibo tate judge thake. Judge tu hoile tu history hi, Naga political issue tu history hi judge kuribo koa ase. Ki laga matlab ase etu ebar bhal para puri kena apuni khan bi jani lobi na. History hi judge kurile kon jitibo? Naga etia alag alag political groups khan moi hi ase, moi hi, moi hi ase hoina sob bi juji ase. Hoile bi history hi judge kuribo koa ase. History judge kurile kinaka hobole ase? Moikhan laga forefathers khan toh takhan ki fight kurise? Takhan ki nimite takhan laga life etu di kena ase? Eko mon, eko etu life, nijor laga life etu morom nakuri kena sacrifice kuri kena ase. Aru moikhan laga fight toh, aru takhan laga fight toh hoile toh freedom ase, independent ase. Etu he loi kena takhan judge kuribole ase. Etu he loi kena takhan judge kuribo koa ase. Enaka ase hoile toh, Naga manu laga fight toh hoile toh freedom, independent ase. Moikhan tate janibo parise. Aru etu laga piche te, history will judge us not by titles. What does it mean, title, titles? Titles toh hoile toh etia dangor dangor nam bukhi kena ja. State phale hobi, political groups te hobi, dangor sap thaki na thaka, takhan judge nakuribo. Hoile bi history hi judge kuribo. Manu hi judge nakuribo. Dangor thakile bi tai laga titles toh ekdum dangor bhal thakile bi tai he judge kuribo naparibo. Hoile bi history he judge kuribo hoi kena. Etu Ao Senden president tai para clearly Naga manu logote etu message di kena ase. But by the legacy we leave behind. Naga manu toh hoile toh moikhan laga forefathers khan laga legacy etu sob chari kena he jai ase. Tai eneka he koi ase. What is legacy? Legacy toh hoile toh moikhan laga age manu khan, forefathers khan moikhan ke dia laga, takhan chari kene, moikhan nimite chari kene ja laga, etu khan sob side kuri dia, sob piche te hali dia. Tai etu hisab para koi ase naki? Ebar bhal para again and again Naga leaders khan, Naga public manu khan etu puri kene jani lobi. Moikhan laga forefathers khan moikhan ke ki pass kuri kene ase, legacy ki di kene ase moikhan ke. Hoile moikhan etu sob loi kene etu moikhan laga piche te hali jaise. Sob bi etu poisa kita jaise. Etu khan hunia time te ekdum mon dukh laga kotha ase. Ja kali etu Ao Senden president tai Naga manu logote, political groups khan logote hobi, Naga leaders khan logote hobi, tai bhal para etu koi kena ase. Tai tu bhal para Naga history jania manu ase, moi etu kobo pare. Tai bhal para Naga manu laga fight tu ki ase, toi jania manu ase, etu kobo pare. Tai clearly Naga leaders khan logote, Naga political groups leaders khan logote tai etu message di kena ase. Apuni khan tate ki janibo parise? History will judge us. Bhabi sabi na, bhabana bar bar kuribi na, etu bhal para puri kena sabi na. Tai ki likhi kena ase, tai ki mention kuri kena ase, Naga manu khan bhal para etu puri kena jani lobi. Tai tu manu misa mishi laga manu nahoi, moikhan nishina laga manu nahoi, hoile bi ekta tribe te leader kuri kena ja manu ekta ase. Tai tu clearly koi dise, history moikhan ke judge kuribo. Dangor sap thakile bi, etia ekdum popular manu thakile bi tai nahobo koise. Etu ki laga history thakise ho Naga manu? Bhal para bhabi sabi na, bhabi sabi. Naga manu la toh history te ki thakise? Poila para moikhan freedom ase. British na aha ke para moikhan toh free thakise. Aru British khan aha, ja time te bi moikhan ke, moikhan laga history toh bhal para preserve kuribo nimite takhan dia laga etu bi dikhibo parise. Naga manu toh alag ase hoina janise. India manu bi Naga manu toh alag ase hoina janise. Etu laga matlab toh moikhan laga right toh kon hobole ase? Moikhan laga right toh ki hobole ase? Bhabi sabi. Etia bishi manu bi Naga laga history toh kam nai, etu hi koi kena ja laga, aro mon nadia laga, etu bi dikhise. Hoile bi etu toh bishi galti ase. Etu nimite moi bar bar poila para from the beginning moi Naga manu logote history puribi, history janibi, aro political laga issue toh history te base kuribo lage, historical truth etu loi kena moikhan fight kuribo lage, nahole ketia bi etu success nahobo koi kena jai thake. Hoile bi etia laga present situation, present scenario etu saise koile almost Naga manu toh etu chari kena jai ase. Nijor laga group olai kena khushi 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 jaga te nijor laga family sabole, nijor laga ghor sabole nimite poisa khita kena ja laga. Hoile bi etu tu takhan moikhan laga forefathers khan laga legacy moikhan ke dia laga etu nahoi. Etu Naga manu janibo lagi ase etia. Naga manu laga fight tu hoile tu moikhan freedom ase, independent ase moikhan laga fight tu. Bishi manu bi moikhan sovereignty, freedom etu tu nahobo, etu ketia bi napabo hoi kena mon te rakhi ase. Moi etu jani loise. Hoile bi kile napabo, moikhan laga right tu pabo tu. Sob mon mili kena freedom fight kuribi na. Sob mon mili kena moikhan laga right etu fight kuribi na. Kile napabo? Ji hoile bi pabo. Kile mane Isor toh moikhan ke tate blessing kuri kena ase. Undivided Naga te etu blessing kuri kena ase. Etu clearly janibo parise. Poila undivided Naga freedom fighters khan fight kuri kena aha time te ki modot kuri kena ahise. Bishi manu bi etu khan dikhia nai, hunia nai. Etu nimite etu naparibo, naparibo koi ase. Ketia Naga manu ahi kena ekta kuri lobo? Aru moikhan laga historical truth, history base kuri kena moikhan fight kuribo. Ji hoile bi Naga manu toh moikhan laga goal toh punchibo. Hoile bi enaka thakise hoile ketia bi napunchibo, moi etu bhabi ase. Etu nimite Naga manu khan, moi etu koi kena jai thakibo. Naga manu laga rights toh, aru Naga manu laga fight toh ki ase, moi koi kena jai thakibo. Bishi manu bi moi laga kotha, moi ke sai kena alchi hoi na thakibo pare. Hoile bi truth toh truth ase. Moi koi kena jai thakibo hoi kena moi aji etu ekta koi ase. Aru moi last te koi kena jai thaka nishina, Naga manu laga, nijor laga tribes laga kotha etu toh ketia bi kobole toh napahoribi. Ketia bi kobole toh sorom nakhabi. Bishi manu town te thaka manu khan etu kobole sorom bi hoi jai ase, kobole pahori hoi jai ase. Hoile bi ek din nahole ek din apuni bishi mon bikhabo hoi kena moi etu ekta koi ase. Thank you all. God bless Nagaland.